Jiu-baang orqc, nzueic oc, maaih ndiangx, zoux ndiangx biauv haic. Nqaapv deix bun mbuo mangc orqc. Nzueic gorx. Dangh haic. Mienh, buatc nzung cuotv, jiex cuotv hopv guaax, nzung cuotv, jiex cuotv hopv guaax. Jiu-baang gengh nzueic. Jiu-baang zanc mienh gengh duqv bieqc, bieqc daaih nqaapv ndaangc. Jiu-baang gengh nzueic. Gengh jienv ndaangc bieqc norm deic-bung qongx naaiv luoz ndau wuov, doqc Ging-Sou fai hoqc Ging-Sou fu'jueiv nyei qongx oc. Mbuo domh jiu-baang yie naaiv, hlo gorx mienh muoz norm mungv ninh mbuo heuc nduov Helsinki naaiv, Helsinki naaiv. Naaiv benx yietc norm dorngx duqv nduov wuov, maaih mengh dauh mengh hoc nyei dorngx. Mangc gaax, mangc gorngv benx nduov wuov domh horqc dorngh nor hnangv wuov. Naaiv mangc gaax, haaix dauh daaih yie hnangv gapv fangx gapv fangx aqv. Bun mangc gaax naaiv deic-bung, naaiv yaac Finland deic-bung. Yiem Russia wuov caeqv cuotv daaih duqv baeqv lengh hnyangx aqv. Jiu-baang gengh nzueic gorx, hlo gorx, hungh hec oc, mienh muoz, hlo gorx nzueic gorx. Nzueic gorx, hlo gorx, jangx gorx. Are you taking a picture? Okay, yeah, German. I like the old city for now. Yeah, okay. That's fine. All right.